Nihin ni tiang nunnak damnak a kan pek i tu bantukin a bia thiang in thazaang i lak dingah caanṭha cang sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thiang ka thangṭhat. RVA a ngaitu zumtu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Nin caan ah Pathian bia in thazaang i lak dingah Gospel chung kan relmi kha kan ngaiṭi hna lai. John a ngan 12 a hme 24 in 26 tiang si lai. Biatak te kan chim hna, facang mu pakhat cu vawlei ah a tla i a thi ta lo ahcun pakhat lawng a si peng ko. A thih ahcun thei tampi a tlai tawn. A nunnak a dawmi nih a nunnak kha a sung lai. Hi vawlei i a nunnak a huami nih zungzal nunnak caah a kilven lai. Ahohmanh ka rian a ṭuan ahcun ka zulh ko seh. Ka rian a ṭuanmi cu ka umnak ah a um ve lai. Ka rian a ṭuantu cu paoh cu ka Pa nih a cawisan hna lai. Bawipa thawngṭha bia a si. Maw Bawi Khrih, nangmah cungah thangṭhatnak um ko seh. Nincaan ah a tlangtar in chim ka duhmi cu thei a tlaimi zumtu nun timi kha a si lai. I kan hnuh zarh hrawng tukar hrawng kan theihmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih thlaici bianabia kha a kan cawnpiakmi kha tampi kan rak thei cang i ni caan ah cu kong he pithliah in toi khawh chungin thazaang i lak ding dah chim ka duhmi cu thei a tlaimi zumtu si hna usih timi kha si lai. I Galati a ngan paruk a hmei pasarih ah zeitindah kan hmu ti ahcun mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Vawlei pumsa duhnak ah a tuh ahcun thihnak kha a zun lai i thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih cun nunnak kha a pek lai a ti. Vawlei mi vialte hi taksa caah siseh thlarau lei i kan cawlcanghnak vialte seh kan tuah kan ṭuanmi le kan tuahsermi le kan khuaruahnak kan zeizong vialte hi kan thluachuah hmuhnak zong si i khatlei ah kanmah caah kan chiatsernak zong a si. Cun thlarau lei zong ah khatlei ah thlaici tampi kan khawnnak kan zunnak a si i khatlei ahcun kan sunghnak zong a si ve. Hi bia nih Baibal nih zeidah kan cawnpiak ti ahcun Pathian dawtmi fanu fapa hna, Khrih thisen in tlanmi fanu fapa hna, nifatin kan cawlcanghnak kan Khrihfa sinak ah hin Pathian nih hi vawlei ca i nun ding hi a kan aumi kan si lo, a kan fialmi zong kan si lo. Hi Pathian nih a kan auh tikah hin vawlei kan nun lio hrimhrim ah hin amah duhnak kha kan duhnak ngan bik i chiah i kan ruahnak in siseh, kan hmurka in siseh, kan tuahsernak, kan cawlcanghnak vialte hi Bawipa sunpar liangngannak caah a tuahtu le a ṭuantu, a kawlhawltu kan si khawhnak ding kha Bawipa nih a kan duhmi cu a si. Cacun vawlei chan tawite kan nun chungah hin mi tampi kan zoh hna tikah vawlei pumsa duhnak, vawlei nuamnak, vawlei chawva, vawlei minthannak ah an zuang i Bawipa kha hnu an chit i Bawipa ngaih a chiattertu mi tampi kan um. A caan caan ahcun thlarau fa tampi zong hi vawlei thilri nih a kan tei i vawlei sinak nih a kan tei i thlarau hnuchit riangmang i vawlei pumsa duhnak a zuan hnawhmi tampi kan hmu hna. Cacun hi ni caan ah hi Baibal nih vialte a kan cawnpiakmi cu vawlei pumsa duhnak ah kan tuh sual maw? Vawlei pumsa duhnak kan tuah kan tuh ahcun a phichuak cu thihnak a si ko a ti. Cacun vawlei pumsa duhnak ah thlaici a tuhtu si loin thlarau thlaici a tuhtu fanu pa ṭha kan si khawhnak ding kha pakhatnak chim ka duh. Cun a pahnihnak ah thei a tlaimi zumtu kan si khawhnak caah zei biapi ti ahcun Bawipa nih nunnak kan pekmi kan nuncan toi chungah hin harnak, ngaihchiatnak, tukforhnak, hneksaknak tampi kan ton ko lai. Mah vialte chungah hin kannih vialte nih lungsau thinfual tein intuar khawhnak kan ngei i cuticun kan ṭuannak kan cawlcanghnak vialte hi thlarau lo ah thlaici a tuhmi kan si khon biapi ngai. Mi pakhat a nunnak thlarau le ei kar a hrannak kan zoh tikah zeitluk in dah Bawipa he aa pehtlaih timi tahfung tampi um. Cu vialte lakah pakhat cu zei a si tiah cun Khrihfa pakhat thlarau lei ah kar a hran khawhnak ding caah zei bantuk in thlarau lei aa pehtlaih ti kan zoh ahcun zeitluk in dah thiannak nun a ngei, zeitluk in dah aa toidor, zeitluk in dah thlacam nun a ngei, zeitluk in dah Pathian bia ah aa lawm timi ah hin zoh khawh a si. Cacun thlarau mifa kan i lawmhnak cu vawlei thilri han a si lo, a si awk a si lo. Pathian bia le hla, Pathian duhnak tuahnak ah khan kan i lawm bik ding cu a si. Cun mithiang Paul nih Khrihfabu caah a kuat hna tikah zeitindah a chim tiah cun Bawipa lung a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u ti. Pathian mifa hna i an i lawmhnak cu Bawipa bia a si. Pathian bia le hla a si. Pathian duhnak tuah kha an i lawmhnak cu si. Cun Salm cauk chungah zeitindah kan hmu tiah cun mitthli he thlaici a tumi nih lawmhnak he a zun lai a ti. Ṭahbu he thlaici aa phurmi nih lawmhnak hlasa le facang phal i put in an ra kir lai a ti. Thlarau lei ah lawmhnak hnangamnak hmuh kan duh ahcun kan nunnak hi kan sining vialte hi thlarau lo ah kan tuh i cuticun thlarau ah aa lawmmi kan si ko lai. Cun a donghnak bik ah thazaang pek kan duh hna cu nihin a voi hnihnak Baibal kan relmi Korin kuat hnihnak a ngan pakua a hme paruk chungah zeidah kan hmuh tiah cun thlaici tlawmte a tumi nih cun tlawmte kha a zun tawn a ti. Tampi a tumi nih cun tampi kha a zun tawn a ti. Hihi cinthlaknak lei kan zoh ahcun aa fiang ngai ko. Nain thlarau mit in kan zoh ahcun zei ruang dah thlarau ah thlarau nunnak ah zumnak lei ah kan theipar hi a chuak tawn lo kan ti ahcun kan tuhmi thlaici hi a tlawm tuk. Thlarau ah thlaici kan tuhmi a tlawm tuk. Vawlei pumsa duhnak, vawlei sining ah kan zun hnawh i thlarau lo ah thlaici kan tuhmi a tlawm tuk ruang a si. Thlarau thei tampi zun usih ti kan duh ahcun thlarau lo ah tampi thlaici kan vorh a hau i mission rianṭuannak ah kan ngeihchiah chawva, kan thazaang, kan thlacamnak, kan sining vialte hi tampi kan pek ahcun ni nikhat cu thei a tlaimi zumtu kan si te lai i Bawipa a lawmhtertu, Bawipa duhnak a kawltu fanu fapa ṭha kan si te lai. Mitthli he thlaici a tuhmi nih lawmnak othawng he an rak kir te lai a ti bantukin lawmnak othawng he kan Pa sinah a kir te ding kan si te lai. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen.